إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kepada kita berupa nikmat umur, nikmat kesehatan, sehingga dapatlah kita berkumpul kembali di dalam masjid ini untuk menuntut ilmu agama dengan niat mengharapkan ridha Allah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Buka halaman 101. Baris ketiga dihitung mulai bawah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Masih membicarakan tentang yang membatalkan sembahyang. Sambungannya, dan lama menunggu dia akan imam tanpa niat mengikut imam. Dan lama menunggu dia akan imam tanpa niat mengikut imam. Ini orang sembahyang, sembahyang berjamaah. Ini imam, ini makmum. Jadi sembahyang. Ini makmum ini asalnya ngikut imam sembahyang sarakaat. Sakalinya waktu sembahyang itu, contoh gugur tahi cacak, sangkut di kepala imam. Si makmum ini melihat, si makmum ini melihat tahi cacak gugur sangkut di kepala imam. Berarti najis nih. Imam ini tabawa najis nih sembahyang. Berarti menurut si makmum, imam ini batal. Tapi kada kawa pang si makmum ini bapandir, "Mam, pian batal, tahi cacak." Batal jua ngini ngarannya bapandir gitu. Iyalah. Jadi apa yang dilakukan makmum ini? Yang dilakukan makmum ini, dia mufarakah. Mufarakah tu kada lagi ngikut imam, karena dalam mufarakah tu bahasa Arab, bahasa kitanya kada lagi ngikut imam, niatnya kada lagi ngikut imam, karena dalam sangkaan inya, dalam keyakinan inya, imam ni batal karena tabawa tahi cacak. Nah, jadi inya ni, imam kan kada tahu kan inya batal. Paling-paling inya tuntung sumbahyang kena hanya dipadahakan, pian tadi teguguran tahi cacak. Nah, jadi imam ni inya kada tahu pada inya batal. Nah, jadi ngini si makmum ini handak inya sumbahyang sorangan, maksud sumbahyang sorangan tu handak bedahulu kah ruku, beitidal bedahulu kah, inya kada jadi masalah lagi, inya sudah berpisah dah daripada imam. Atau bisa jua kaya ini, inya ngini gerakannya tu sama gerakan imam. Artinya bila imam ruku, ruku jua inya, bisa jua kaya itu. Tapi inya ni kada lagi ngikut imam. Tapi gerakannya ni seakan-akan kaya ngikuti imam. Mungkin supaya imam kada tersinggung kah. Mun bedahulu ruku sujud kena, mungkin imam tersinggung. Kan imam kada tahu lagi pacangannya, padahal inya ni batal. Nah, jadi misalnya imam misalnya membaca ayat panjang di rakaat kedua kan, imbah membaca Fatihah kan sunnah membaca surah. Inya ni misalnya membaca ayat pendek. Imbah tuntung membaca ayat pendek, inya mahadangi imamnya ini nah ruku, inya baranai badiam lawas, bisa batal sembahyang. Jadi supaya kada batal, tuntung membaca surah Al-Kafirun misalnya, kada ruku jua lagi imam nih, tambahi lagi baca napa kah, jangan kosong daripada bacaan. Bila inya badiam lawas karena menunggu imam ruku, padahal inya kada ngikut imam kada, supaya imam kada tersinggung aja nih. Bila inya badiam lawas karena mahadangi imam ruku, badiamnya maksudnya kada babacaan apa-apa. Tuntung sudah baca Fatihah, imam belum ruku. Karena imam ini misalnya kebanyakan nang dibaca, badiamnya lawas nih menunggu imam, itu bisa batal sembahyang makmum nih, batal. Jadi supaya kada batal, tambahi surah napa lagi, surah napa lagi. Jadi pas imam ruku, Allahu Akbar, ruku jua inya. Ini bukan ngikut imam lah, inya kada lagi ngikut imam, mufarakah sudah. Cuma karena inya mengetahui imam ini batal sembahyangnya, gugur tahi cacak sudah. Cuman supaya imam kada tersinggung aja nih. Itidal, itidal jua. Sujud, sujud jua. Duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujud jua. Sampai rakaat ketiga kaya itu jua, rakaat keempat kaya itu, contoh sembahyang asar kan, rakaat keempat. Tuntung pas tahiyat, tahiyat jua. Cuman bila imam pina lawas nang membaca bacaan nih, nang ini nih jangan kosong daripada bacaan. Bila inya kosong daripada bacaan, berarti inya dikategorikan lama menunggu imam. Kada babacaan apa-apa, bisa batal sembahyang. Jadi supaya kada batal sembahyang, tambahi bacaan apa kah lagi. Tuntung pas imam salam, salam jua inya. Hanyar ni mamadahakan, "Mam," jar. "Napa?" jar. "Pian batal di rakaat ketiga tadi." "Kenapa?" "Ulun melihat tuh tahi cacak." "Ah, iya kah," jar. Iya ai. Imam baasaan sembahyang. Imam batal kan? Tahi cacak gugur di kupiah tadi. Kupiahnya jangan dipakai lagi, pakai kupiah nang lain. Wudunya kada batal lah, wudunya kada batal, sembahyangnya ja nang batal, kada usah bewudu imam nih. Basa inya maulangi sembahyang asar tadi, si makmum ni kada lagi. Nah, kaya itu. Ini contoh dan lama menunggu dia, dia makmum akan imam tanpa niat ngikut imam. Amun ngikut imam tadi, kada sah jua diikuti, imamnya sudah batal karena keguguran tahi cacak. Jadi mau kada mau kada lagi ngikut imam. Cuman gerakannya sama, maksud gerakan sama seakan-akan kaya sembahyang berjamaah jua. Cuman jangan sampai si makmum ini lawas bediam menunggu imam tu nah, menunggu imam ruku, lawas bediam tanpa bebacaan apa-apa, bisa batal sembahyang. Jadi supaya kada batal, pilihannya ada dua. Jangan nunggu imam, langsung aja ruku bedahulu, kan kada lagi ikut imam. Bisa dengan cara itu, ruku bedahulu, i'tidal, sujud, bedahulu kada lagi ikut imam nih, kaya sembahyang sorangan mah. Atau gerakannya ngikut imam, tapi niatnya kada lagi ngikut imam. Tapi jangan sampai kelawasan berdiam menunggu imam. Nah, itu bisa tanpa babacaan. Paham lah? Nah, ulun jelaskannya paham ya lah. Jadi, nah, paham ya lah. Dan paham lah. Ini kisah orang sembahyang berjamaah. Terus, dan batal juga salat dengan tertawa. Nah, maksudnya ini bila tertawa nih, bila mengeluarkan suara. Amun tu mesam aja itu, senyum aja tuh. Amun senyum tu kan kada mengeluarkan suara, kada batal sembahyang. Aja senyum-senyum. Kaingatan nang apa kah, senyum-senyum, itu kada batal sembahyang. Tapi kalau ya, nah, itu kan ketawa tuh, sudah ada menimbulkan bunyi suara, batal. Batal salat dengan tertawa. Mendengarakan kawan kah misalnya bapandiran yang lucu-lucu lalu tertawa, batal. Membatal tu bahasa ai sembahyang. Bahasa sembahyang. Dan menangis. Menangis ni misalnya menangis nang babunyi. Amun kada babunyi, lilihan aja banyu mata. Kisah anu nih, kisah membaca ayat misalnya tentang kisah neraka misalnya, paham anunya, maknanya, lalu lilihan banyu mata, itu kada batal. Tapi nah, itu batal tuh, ada bunyinya. Menangis nih. Atau imbah dimamai siapa kah menangis misalnya, ya Allah, itu batal jua. Dan meniup. Nah, meniup sambil meniup, nah, apa aja? Ya, meniup kayak itu sembahyang. Nah, jangan, jangan, sebatal sembahyang sambil meniup. Kalau misalnya halatan sembahyang, datang ai kawan membawa kue ulang tahun, panjang umur ya, tiup-tiup ya. Kawan ni bilang talu jua orang halatan sembahyang, ujar meniup. Nah, batal. Dan baradaan manggatar jika nampak bunyi dua huruf. Baradaan tu mudi kaya mariap dingin kah lah. Urang ni garing misalnya. Garing tu kawa haja ditahani supaya jangan manggatar, manggatar ai, tapi jangan sampai babunyi. Nah, manggatar aja tu contoh manggatar kada bunyi, tapi iya. Kan urang garing tu biasanya gitu. Ya, nah itu bisa nampak dua huruf keluar bunyinya, bisa batal jua. Bila mariap dingin, baradaan manggatar, mun mariap dingin manggatar kada babunyi suara, kada apa-apa, kada batal. Tapi kalau babunyi, nampak bunyi dua huruf, nah itu batal sembahyang. Dan batal juga salat dengan menambahi satu rukun dari rukun-rukun yang sudah ditetapkan. Seperti dia salat asar lima rakaat. Basinghaja lah ni lah. Sembahyang asar lima rakaat, urang ampat rakaat aja. Iih, lain kada ingat lah. Mun kada ingat kada apa-apa. Ni urang ni misalnya sembahyang asar, mungkin sambil mahayal kah, lalu kada ingat jumlah rakaatnya. Aku ni sudah tiga rakaat kah, dua rakaat kah, jar dalam hati nih. Tiga rakaat kah, dua rakaat kah? Amun kita ragu-ragu kaya itu, ambil sedikit lah. Ambil. Ambil dua rakaat, artinya aku ini sudah dua rakaat nah. Berarti tambahi lagi sarakaat. Itu. Tambahi lagi sarakaat. Jadi tiga rakaat. Tambahi pulang sarakaat kan supaya mencukupkan empat rakaat. Sekalinya tuntung sembahyang dicek di CCTV, ada di CCTV. Harau lima rakaat sembahyang. Diulangilah sembahyangnya, kada perlu diulangi. Sembahyangnya sah aja. Dan sembahyangnya kada batal. Karena inya kada basingaja, inya kada tahu. Nang batal ini basinghaja manambahi sarakaat jadi lima rakaat, kacacangkalan nih. Sembahyang lima rakaat. Ih, cangkal banar. Padahal salah. Kan, padahal salah. Sama jua tuh. Kita tuh sembahyang asar sudah nih. Lalu sembahyang sunat sesudah asar, kada boleh jua. Kacangkalan sembahyang menyunat, tapi luput. Sembahyang ba'diyah asar tuh kadada, haram hukumnya. Amun sebelum asar ada. Sunat sebelum asar ada, sesudah asar kadada. Sama jua tuh imbah sembahyang subuh tuh kadada manyunat jua. Kadada ba'diyah subuh kadada, haram hukumnya. Kacacangkalan sembahyang ba'diyah subuh, tapi luput. Nah, itu kada boleh sembahyang, bila tuntung sembahyang subuh tuh kada boleh sembahyang sunat. Kecuali kena bila timbul matahari hanyar sembahyang isyraq. Itu bila timbul matahari jua. Mun belum timbul matahari kada boleh sembahyang isyraq. Nah, atau sembahyang maghrib kan, misalnya asalnya tiga rakaat jadi empat rakaat, menambahi, atau bisa jua menambahi rukun nih, anu, menambahi rukuknya dua kali dalam satu rakaat tuh, rukuknya dua kali. Nah, kada boleh jua, batal jua. Atau sujudnya dalam satu rakaat tuh kan sujudnya dua kali aja, jadi tiga kali sujud. Bersengaja nih, maksudnya bersengaja. Kada boleh. Lain misalnya lah rukun, anu, rukun bacaan. Kayak membaca Fatihah, kada apa-apa itu diulang, kada apa-apa. Diulang. Membaca Fatihah dalam satu rakaat tuh tabaca dua kali kada apa-apa. Atau salat subuh tiga rakaat. Nah, kalau dua rakaat aja, ini tiga rakaat. Atau bisa jua dikuranginya. Dikuranginya nang asalnya subuh tuh dua rakaat, sarakaat aja. Nah, batal jua sarakaat aja. Isya misalnya empat rakaat, tiga rakaat aja, dikurangnya sarakaat, batal jua sumbahyang. Baik ditambahinya atau dikuranginya. Baik ditambahinya atau dikuranginya. Nah, ulun handak menyampaiakan jua, ini musim katam leh. Urang masih mangatam kah atau ampih kah? Biasanya musim katam ini urang haharatan nyamannya mangatam, kabanyakan manunda sumbahyang asar. Imbah juhur turun ka pahumaan mangatam. Sampai urang azan asar, tatap aja mangatam. Kada sumbahyang asar. Nah, padahal pian lah kawa haja basangu mukena ka pahumaan. Nah, basangu banyu gasan baudu. Awak anu jar, bapaluhan tu alasan aja, alasan koler banar ai. Bapaluhan tu sah aja sumbahyang. Misalnya tapalet-palet licak gin, licak tu kada najis kada. Sumbahyang, bila sampai mendangar azan atau basangu jam sampai, bamandak haja satumat. Sanguting kah, sangan gasan baudu-baudu, muruk mukena, ampar karung kah, sumbahyang, sangu kompas supaya arah kiblatnya terarah. Nukar kompas 10.000 sabuting misalnya kompasnya, sumbahyang. Kadada alasan kita kada sumbahyang, kawa haja sumbahyang. Cari di bawah pohon mana kah supaya naung sumbahyang. Itu paling sumbahyang sunat aja, paling 3 menit, 4 menit tuntung, biar kada bawiritan. Batuh pulang ke tilasan, ngatam pulang atau haratan pakai mukena tuh ngatam apa jua. Ibaratnya tuh. Nah, kita nih kadang-kadang alasan aja nang menunda-nunda tuh, padahal kada uzur. Bila kada uzur apa-apa, menunda haram. Sejam menunda, tegawi dosa sejam. 2 jam menunda sembahyang, kada ada uzur, 2 jam maksiat kepada Allah. Itu maksiat. Maka maksiat seluruh tubuh kita nih maksiat. Bila kada sembahyang, bila menunda sembahyang tanpa ada uzur, sebatang tubuh kita nih seikungan. Kan kita sembahyang nih seikungan tubuh kita nih nang bergerak. Bila kita meninggalkan sembahyang, seluruh tubuh kita nih maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya menunda jua atau menunda, menunda, nunda, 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 sampai jam 5.30 hanyar ampih mengatam. Bulik ai ke rumah, belum sembahyang asar nih. Belum sembahyang asar nih. Mandi, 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 mandi. Harau azan maghrib. Azan maghrib. Nah, ini perlu diketahui, nang wajib bedahulu kita gawi ialah mengqadha asar. Hanyar sembahyang maghrib. Jangan tapaling. Jangan sembahyang maghrib dulu hanyar mengqadha asar. Berdosa. Sah lah aja, sah aja pang, cuman berdosa. Seandainya orang nih sampai ke rumah azan maghrib, belum lagi sembahyang asar nih. Bemaghrib dulu inya, hanyar beasar. Sah aja sembahyang maghribnya, sah aja mengqadha asarnya, tapi berdosa. Kenapa berdosa? Tapaling. Yang nang bedahulu itu mengqadha asar dulu, hanyar sembahyang maghrib nang di dalam waktunya tuh. Ingatakan ya. Seandainya tatunda, tatunda, tatunda jua, belum lagi sembahyang asar, bulik ke rumah mandi-mandi, azan asar, azan maghrib, sembahyang asar badahulu mengqadha, hanyar sembahyang maghrib di dalam waktunya. Mun maghrib kan kada mengqadha. Nya di dalam waktunya. Ini asar nih badahulu lah, ingatakan lah. Bedahulu sama jua, kaya itu jua juhur, kaya itu jua. Misalnya kita menunda, nunda, nunda juhur nih, belum, sibuk napa kah, sekalinya azan asar. Nang mana bedahulu kita gawi? Mengqadha zuhur bedahulu, hanyar asar. Kaya itu aturannya. Jangan asar dulu hanyar juhur, berdosa. Mun sah, sah aja pang sembahyangnya, cuman berdosa. Lawan jua ingatakan, bila kita manunda sumbahyang tu, ni manunda karena ada uzur. Bila manunda itu baniat dalam hati, ya Allah, sampai misalnya waktu asar, kita haratan mangatam, ya Allah, ulun handak sumbahyang asar kena di dalam waktunya. Baniat kaitu. Jangan kada baniat di dalam waktunya kaitu. Bapadah badahulu, balapor badahulu lawan Tuhan. Bagus sana jua, bagus kita sembahyang di mana kah, kawa haja sembahyang, kawa haja. Kulir banar ai, alasan banar ai. Nya bila kita bausaha, sembahyang kita ni tatunda, apalagi tatinggal. Ulun yakin 100% usahanya itu kada babarkah. Usahanya tu kada babarkah. Tumat-tumat habis, kada kakaruan hasilnya. Jadi lamun handak babarkah usaha kita, duit kita, harta kita, sumbahyang jangan takaluar. Apalagi kada sumbahyang lalu, jangan sampai sumbahyang. Amun kada kawa di awal waktu, di tengah waktu. Amun kada kawa di tengah waktu, di ujung-ujung waktu, jangan sampai takaluar tu nah. Jadi misalnya kita tuh handak manunda jua sumbahyang asar nih, sampai sudah asar kita di pahumaan. Baniat badahulu, ya Allah, ulun handak sumbahyang asar gini dalam waktunya. Dalam waktunya tuh misalnya masuk waktu asar kan biasanya jam 4 lewat 50 tuh. Bukan, jam 3 lewat 50 menit. Nah, kada kawa sumbahyang di awal waktu. Kena ai di ini jadi tengah-tengah, di tengah-tengah waktu, berarti jam 4 lewat 30 kah misalnya, jam 4.30 kah. Mata, sakalinya kada kawa jua di situ, masih ada kesempatan. Jam 5 kah masih kawa sembahyang, masih dalam waktu sembahyang. Jam 5. Kada kawa jua, yang penting sudah berniat tadi di dalam waktu. Jam 5 lewat barang, masih ada waktunya. Jadi kita atur jua, kita ni jangan jua balandung-landung mangatam nih, diperhitungkan jua pacangan aku nih bulik nih berapa menit ke rumah nih, mandi berapa menit, sawat ja kah, kena sembahyang asar di dalam waktu, dihitung jua, jangan nang molor lalu. Mun molor lalu pas kena ajan magrib, kada sawat baasar. Kita perhitungan jua. Nya nang tapilah, tapilah. Amun urang tu patuh sumbahyang di dalam waktu, apalagi patuh sumbahyang di awal waktu, inya tu asa tahutang lawan Tuhan, mun belum sumbahyang tu asa tahutang banar, asa kaya ditagih urang banar. Amun urang tu patuh sumbahyang di awal waktu nah, sampai waktunya sudah, lalu inya ni bagawian napakah, bagawian napakah, lalu kada sumbahyang setengah jam aja pasti gelisah. Inya sudah terbiasa sudah, pasti gelisah. Tapi lamun urang patuh, molor aja biasa ai itu nah. Kadada merasa terbebani oleh, kaya kadada tahutang lawan Tuhan tu nah. Kada baganangan lawan kewajiban saurang. Padahal kita ni harus, tapi lamun urang tu sudah mengerjakan sumbahyang sudah asa plong pian, asa ringan gitu nah, asa kadada beban lagi, asa kadada bisi hutang lawan Tuhan gitu. Paling 5 menit satumat haja jua, lawas bahira pian daripada sumbahyang ni, lawas bahira. Atau lawas bapandiran lawan kawan, misalnya kita nih ka pasar, jalan ka pasar, tatamu kawan, kaya apa kabar ikam, kada sawat, kada anu, 10 menit bapandiran, sumbahyang tu satumat aja, satumat banar. Kita makan, lawas makan pada sumbahyang, kita bahira, lawas bahira pada sumbahyang, kita ngomong, obrol, lawas ngobrol daripada sumbahyang. Satumat haja sumbahyang ini. Cuman iblis tadi leh, setan tadi, inya marayu-rayu kita supaya kita nunda, nunda, nunda. Ih. Nah, mudahan ai kita ni jangan lagi, ya kalo, menunda-nunda sumbahyang ni kadada uzur apa-apa. Kita langsung kita gasak aja bila sampai waktunya gitu nah. Jadi ingatakan tadi lah, bila tatunda sumbahyang asar contohnya sampai magrib, asar dulu kena digawi, mangqada asar hanyar sumbahyang magrib gitu, jangan tapaling, jangan tapaling. Bila tapaling karena kada beilmu, berdosa. Ya, berdosa, sah, sah aja pang sumbahyangnya. Cuman tapalingnya tu nah. Dan batal juga salat dengan sebab murtad. Murtad. Murtad ini bahasa kitanya kafir. Urangnya Islam. Sakalinya menggawi sesuatu nang menyebabkan inya murtad, lalu inya jadi murtad. Murtad ni bakapir ya pulang. Asalnya Islam, lalu bakapir, murtad namanya tuh. Haratan sumbahyangnya misalnya, batal sumbahyangnya. Seperti, ini contoh murtad lah. Seperti hatinya ragu-ragu dengan adanya Allah. Bila urang tu ragu-ragu, Allah Ta'ala tu adakah, kadakah, kadidakah? Kafir, murtad gitu. Haratan kada sumbahyang. Dalam hati, bujur jua kah jar Tuhan tu ada jar. Nah, murtad tau. Mun murtad batal sumbahyang. Kita kada boleh gitu. Kita yakin, seyakin-yakinnya 200% kalau ada tuh, inya sampai 100% ja pang ya lah. Seandainya 200%, 200% yakin Tuhan tuh ada. Tuhan kita itu ada, namanya Allah. Jangan ragu-ragu, adakah kadada ja kaya ja Tuhan tu jar. Buktinya ja kadada wujudnya. Nah, bisa murtad itu, bisa kafir itu, kafir itu. Batal sumbahyangnya. Tuhan itu kada babantuk. Sudah kah belajar ya Allah. Tuhan itu kada babantuk, ada zatnya, cuman kada kawa dirupa-rupaakan. Kita yakin adanya Allah, adanya ciptaan Tuhan nih pang, alam semesta nih buktinya adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak melihat wujud Allah kena jadi di surga. Di surga bagi orang yang beriman kawa melihat wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adanya Allah Subhanahu. Nah, tetap Allah Ta'ala tuh laisa kamitslihi syai'un, kada kawa dirupa-rupakan dengan sesuatu. Jadi jangan ada di hati kita nih ragu-ragu tentang adanya Allah. Kafir. Nih. Atau ragu-ragu hatinya dengan salah satu sifat dari 20 sifat yang wajib bagi Allah. Nah, atau kan kita mempercayai, meyakini Allah Ta'ala wajib mempunyai 20 sifat, ya kalo. Nah, nang mustahil bagi Allah Ta'ala 20 sifat jua, ya nang lalawanannya nang sifat Tuhan nih. Contohnya misalnya Allah Ta'ala bersifat kudrat, kuasa, mustahil lemah, nah kaya itu. Contoh Allah Ta'ala wajib bersifat hayat, hidup, mustahil mati. Nah, itu lalawanannya. Jadi nang wajib bagi Allah Ta'ala 20 sifat, nang mustahil bagi Allah 20 sifat, nang harus bagi Allah Ta'ala satu. Nang harus bagi Allah satu, yaitu apa? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, ya dalam bahasa tauhid tuh, memperbuat setiap sesuatu atau meninggalkannya, kada memperbuat. Itu harus bagi Allah. Contoh alam semesta. Tuhan maulah alam semesta nih wajib kada, mustahil kada, harus saja. Harus saja tuh handak diulah Tuhan kah, handak kada kah. Itu tuh harus bagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menciptakan diri kita nih. Itu kada wajib. Artinya Tuhan ciptakan kah diri kita nih, kada kah? Terserah Tuhan aja gitu nih. Sampai-sampai gini, kita nih orang beriman. Orang beriman misalnya, mati beriman misalnya lah. Wajibkah Tuhan memasukkan kita ke dalam surga? Kada wajib. Harus saja bagi Allah Ta'ala. Tidak ada kewajiban bagi Allah Ta'ala memasukkan kita ke dalam surga. Dan Allah Ta'ala memperbuat itu tanpa tekanan, tanpa intervensi kaya orang tuh. Kada ditekan-tekan orang. Memang kehendaknya. Seandainya kita nih hidup beriman, mati beriman, tak dimasukkannya ke dalam neraka. Tasarahnya ai gitu nah. Nya ampunnya jua. Jadi itu nang harus bagi Allah Ta'ala satu, memperbuat setiap sesuatu atau kada memperbuatnya. Tapi nang kaya wujud, qidam, baqa itu wajib bagi Allah Ta'ala bersifat itu. Nah, misalnya meragukan sifat Tuhan, bujur jua kah jar Tuhan tuh kuasa? Kada kah jar? Napa gerang jar kawan bapandir kaya itu? Aku lawas banar sujud minta sugih, kada sugih-sugih jua jar. Berarti Tuhan tuh kada kuasa nyugihakan aku jar. Menyugihakan nyawa tuh Tuhan kada wajib. Harus saja tuh deh. Nyugihakan kada, kada kah? Buktinya aja aku lawas banar sudah bacari, kada sugih-sugih jua jar. Berarti Tuhan tuh sanggup aja menyugihkan kita. Cuma Tuhan ada kan, kada hakun, kada bakandak, gitu nah. Nah, jadi kita jangan ragu-ragu dengan sifat Allah, sifat nang 20 sifat itu atau salah satunya. Nah, yakin kita dengan sifat Allah Ta'ala nang wajib bagi Allah Ta'ala itu. Atau ragu-ragu dengan kerasulan Nabi Muhammad, murtad jua bila ragu-ragu akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bujur jua kah jar sidin tu rasul, sidin tu nabi jar, maksudnya Nabi Muhammad nih. Kada boleh gitu hati kita nih ragu-ragu, kita harus yakin. Ibaratnya biar ditembak orang di kepala, biar disembelih orang tuh, tetap jua keyakinan kita tuh mantap. Jangan sampai gini, bujur lah jar Nabi Muhammad tuh rasul. Iya bujur ai. Lawan dianuakan ai orang pistol di kepala. Bujur, bujur tak? Pinanya kada pang jar. Nah, tuh. Itu nanya kada yakin orang. Ih, bujur, biar ikam tembak aku, tetap ai aku mamujurakan Nabi Muhammad tu Rasul. Mati kita, mati syahid kita mempertahankan kebenaran. Mempertahankan tauhid kita. Sampai mati pang keyakinan kita nih kita pingkuti. Mungkin lah, mungkin selama kita hidup nih kadada pang kita diancam pakai pistol atau digorok kepala pinggul kita, kadada. Perang gin kita kadada jua di negeri kita. Nya nang banyak tuh kaya ini, waktu sakaratul maut nih digoda setan itu nang banyak. Setan, waktu sakaratul maut nih, datang ai setan menyerupa arwah abahnya. Datang ai setan menyerupa arwah abahnya ini, abahnya nah handak meninggal. Nak, jar. Ini anaknya handak salah, handak mati dah. Pada setan nih. Ikam selamat lagi nak ai, handak mati, jar. Ini abah nih, arwah nih, abah nih sudah mati, ini arwah abah datang. Ini abah nih sudah nyaman di kubur nak ai. Ikam lamun handak nyaman di kubur kaya abah, ikam yakinakan ngini. Napa keyakinan? Padahakan Muhammad itu dusta. Ini menipu nih, setan ini menipu. Inggih, jar. Inggih jar itu. Mati, nah mati kafir am. Memadahkan Nabi Muhammad pendusta. Ih, sekalinya ini lain arwah abahnya, setan menyerupa arwah abahnya. Inya handak menyesatkan banar ai, supaya ini umat Nabi Muhammad ini mati kafir. Nah, lamun orang sudah bertauhid, kita yakin-yakin sampai ke mati, kita yakin-yakin. Siapakah nang datang nih, nang besorban kah, nang begamis kah, ya Allah, nang batasbih gonol kah, nang bisa tirabang di atas angin kah? Iih, memadahkan ke kita Nabi Muhammad itu dusta, Nabi Muhammad itu lain nabi. Beh, dustai nyawa aja. Nah, itu. Jangan terkecoh kita. Jangan terkecohnya. Mudahan kita lih waktu sakaratul maut ini selamat daripada fitnah-fitnah syaitan. Makanya sudah kalau ulun bagikan doanya itu. Nang 25 kali sehari baca, "Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut." Itu baca 25 kali sehari. Diamalakan itu hari-hari. Allahumma, ya Allah, barik li fil maut, beri berkah bagi ulun, fil maut, pada ketika ulun mati. Waktu ulun sakaratul maut, beri berkah ulun. Keberkahan yang besar waktu sakaratul maut, mati beriman, kawa mengucapkan la ilaha illallah, mati syahid, dosa diampuni. Itu keberkahan ketika meninggal dunia. Wa fima ba'dal maut, dan beri berkah jua pada waktu nang sesudah ulun meninggal. Sudah meninggal itu artinya dalam kubur. Kita dikubur dapat keberkahan, dapat keberkahan itu dapat nikmat di kubur. Di kubur kada ditakuni malaikat, di kubur dapat nikmat, dijadikan kubur kita taman surga, kada disiksa di kubur. Itu makna Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Siapa membaca itu doa setiap harinya 25 kali, terserah, isukan kah, tengah hari kah, sore kah, handak guring kah, amun guring kah, pokoknya 25 kali sehari. Matinya hari itu mati syahid, mati syahid. Sudah ulun anu bagikan untuk kertasnya lah. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Insya Allah bila orang mengamalkan itu, insya Allah meninggal dunianya bagus. Artinya insya Allah diselamatkan daripada tipu daya syaitan hendak menjerumuskan umat Nabi Muhammad dalam kekafiran. Atau tidak percaya dengan salah satu dari para rasul, murtad jua. Atau sumbahyang, batal jua sumbahyangnya. Nang anu, nang wajib kita hafal dulu, nah, rasul tu nang 25 tu nah. Adam, Idris, Nuh, Saleh. Kada hafal jua pang lah. Nang 25 tu urutannya kada hafal jua pang. Cuman bila ditakuni urang bisa membedakan. Biar kita kada hafal, Asal bila ditakuni urang, tahu ngini nabi, ngini kada. Ismail nabi lah? Nabi. Daud nabi. Udin kada nabi. Nah, bisa membedakan. Udin kada nabi, ya. Saleh pang nabi, ya Allah. Ibrahim nabi. Musa pang nabi. Bila takuni urang tuh, oh, itu nabi. Sekalinya Utuh lain nabi. Nah, bisa membedakan. Sama jua tuh bila pian lah, pian asli sini pang lah, amun ulun banyak kada pinandu lawan urang-urang Selan nih. Pian kan kada hapal kalo jumlah urang Selan ini, tunggal ikungan tuh dihitungnya kada hapal lah. Tapi bila pian tatamu di jalan, oh, ini urang Selan, oh, ini lain, bisa membedakan. Oh, ini urang bawahan, ini urang Kurban. Tahu, bisa membedakan. Oh, ini urang Selan, walaupun kada hapal. Sama jua, walaupun kita kada hapal nang disuruh urang mahapal 25 nabi tu nah, mulai Adam sampai Nabi Muhammad tu nah. Tapi bila takuni urang, ini nabi, oh, ini nabi bujur aja, ini kada nabi, bisa membedakan. Nah, bila 25 nabi itu ada seikung nabi, inya meragukan kerasulannya, murtad. Misalnya inya meragukan atau kada percaya akan kerasulan Nabi Ayub misalnya, Nabi Ayub murtad. Atau kerasulan Nabi Ishak misalnya, murtad jua. Jadi nang 25 nabi itu kita yakin nabi dan rasul. Dan bukan cuma meyakini, kita disuruh jua mencintai, Bu ai. Nang kita cintai itu bukan cuma Nabi Muhammad. Nabi-nabi, rasul-rasul itu kita wajib mencintai, wajib menghormati. Seandainya ada apa, naran nabi itu, naran nabi siapa yo? Nabi Yusuf misalnya. Ada naran sidin Yusuf batulisan di kertas. Kada boleh jua kita maandak kertas tu di bawah. Kita hormati jua karena naran nabi pang, kita andak di atas. Apalagi naran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun nama Latin M Muhammad, M U A H A M M A D, Muhammad. Pian tahu lah petinju Amerika Muhammad Ali bahari. Muhammad Ali bahari, bila nonton TV ada petinju Muhammad Ali itu kan asalnya orang kafir lalu masuk Islam. Petinju dunia, legenda lah. Lalu bubuhan Amerika tuh handak manulis, nya kaya ini, bubuhan tokoh-tokoh di Amerika tuh nama-namanya tuh diabadikan di trotoar. Trotoar tuh jalan, kan jalan raya loh, di pinggirnya tuh nah jalan kaki tuh namanya trotoar. Naran-naran siapa ditulis tuh diabadikan. Lalu naran Muhammad Ali ini handak ditulis jua di trotoar. Muhammad Alinya kada rela. Lah, hakun aku jar. Kenapa? Karena Muhammad Ali itu, Muhammad tuh naran nabiku. Aku kada rela naran nabiku diinjak-injak di trotoar, kan di jalan tuh. Nah, lalu kada jadi di trotoar, ditulis di dinding. Jadi satu-satunya naran tokoh di Amerika nang diabadikan itu di dinding Muhammad Ali, ya, nang lainnya di trotoar. Itu karena Nabi Muhammad Ali itu cinta, karena inya orang Islam, cinta kepada Nabi Muhammad, termasuk cinta kepada namanya aja dicintai, dihormati, kada boleh ditulis di trotoar karena diinjak-injak orang lalu lalang, di dinding, di dinding dimuliakan. Nah, itu namanya akhlak memuliakan nama Nabi Muhammad. Sampai-sampai bila kita mendengar diucapkan Nabi Muhammad, sunat kita bersalawat. Allahumma salli wa sallim alaih. Dan salawat kita itu menghasilkan pahala bagi kita sendiri. Nah, naran Nabi Muhammad jua manfaat bagi kita. Buktinya, bila orang mendengar naran Nabi Muhammad, lalu inya bersalawat, itu Allah mencurahkan 10 rahmat kepada kita yang bersalawat. Itu kan bukti nama Nabi Muhammad itu sangat berkah, sangat manfaat bagi kita. Nah. Atau tidak percaya dengan sesuatu atau tidak percaya dengan Al-Quran. Nyata nih kafir lah, murtad, kada percaya dengan Al-Quran. Atau jangankan Al-Quran sebagian, saayat aja dah, sapanggal ayat aja dah, inya kada percaya. Saayat paling pendek ya, misalnya Qul huwallahu ahad misalnya, Allah saayat dah. Nah, itu kada percayanya dengan saayat tuh kafir. Atau ragu-ragu tentang terjadinya hari kiamat. Nah, itu kafir jua. Kada percaya hari kiamat nih. Nah, kita walaupun kada mengalami belum, kada melihat belum hari kiamat, cuman kita percaya. Kenapa percaya? Karena Quran mahabarakan, karena hadis mahabarakan. Bila kada percaya hari kiamat, berarti kada percaya dengan Quran, kada percaya dengan hadis Nabi. Atau ragu-ragu aja tuh, ragu-ragu aja tuh, sudah murtad, apalagi kada percaya. Bujur jua kah jar ada hari kiamat, kada kah jar. Nah, itu kada boleh lah. Atau ragu-ragu tentang adanya akhirat. Nah, bujur jua kah jar ada akhirat, kadada kah jar. Kada boleh itu lah, bisa murtad. Waktu sembahyang orangnya, maka batal sembahyangnya. Mungkin itu saja yang dapat kita baca pada sore hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga iman kita, Allah Ta'ala jaga tauhid kita, etikat kita. Mudahan kita selamat terus, tauhid kita nih, iman kita nih, sampai kita akhir hayat kita memegang iman, mati hal keadaan beriman, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.